Una frezza d'amore. Allora, per fà una frezza d'amore ci vole parechji stiglioli di legnu, un frisgettu appiccicatoghju culuritu è trisore, un fogliu di carta da disegnu culurita è l'incolla. Piega un fogliu da disegnu in mezu, taglia una striscia in a doppia spissezza. Taglia i scorni di e strisce uttenuti da fà duie frezze. Appiccica e duie frezze da una parte è da l'altra da u stigliolu. Taglia pezzarelli di frisgetti appiccicatoghji è metteli annantu à u stigliolu. Taglia una strisciarella di carta di un antru culore è appiccicala intornu à u stigliolu. Taglia una piccula frezza in u frisgettu appiccicatoghju. Appiccicala à l'altru capu di u stigliolu. Attenzione, sè attenti, eh. Dà uni pochi di colpi di trisore in a frezza di carta. Cù l'incolla, appiccica a frezza à u core di carta, digià prontu è fattu. Ai vistu? Ci vole à esse attenti, ma viderai, hè bellissimu. Avà tocca à tè.